Halo semuanya, kembali lagi di channel YouTube Onassis Official. Di video kali ini, saya akan menjelaskan cara setting dan fitur-fitur yang berada di T3 Pro. Nah, untuk lebih jelasnya, tonton terus video ini sampai selesai. T3 Pro ini merupakan produk smart lock dari Onassis yang dapat terhubung dengan aplikasi Onassis Smart. Kita langsung saja. Pertama-tama kita harus membuat admin terlebih dahulu, di mana user admin bawaan pabrik adalah pin 1 sampai dengan 6. Nah, kita langsung saja. Untuk cara masuk settingnya, kita bisa tekan bintang pagar, masukkan admin bawaan pabrik, pagar, kita di sini tekan 1, pilih nomor 1. Di sini kita bisa membuat pin atau kita bisa tempelkan kartu dan juga bisa fingerprint. Kita buat pin, lalu pagar, diulangi, lalu pagar lagi. Nah, di sini kita sudah berhasil menambahkan satu admin. Jika kita mau lanjut, tinggal tempelkan kartu atau masukkan admin yang lainnya. Kita langsung keluar saja. Nah, setelah kita berhasil menambahkan admin, kita sekarang bisa langsung menambahkan user yang lainnya. Untuk caranya, kita seperti biasa tekan bintang pagar, masukkan admin yang tadi kita buat, lalu pagar, nah di sini kita pilih nomor 2, pilih nomor 1. Di sini kita tinggal langsung tempelkan kartu, masukkan pin atau tempel fingerprint. Kita masukkan pin, pagar, diulangi, pagar, lalu kita tambahkan kartu, tinggal tempel saja. Lanjut kita tambahkan fingerprint, nah di sini kita bisa menambahkan jam Osmart juga. Nah, untuk penambahan pin, dia harus konfirmasi pinnya. Nah, untuk kartu kita bisa langsung tempelkan saja, dan untuk fingerprint dia harus 6 kali tapping ke sensor fingerprintnya. Sebelumnya saya bilang T3 Pro ini bisa connect dengan Onassis Smart. Gimana caranya? Kita langsung saja. Untuk pertama-tama kita harus download terlebih dahulu Onassis Smart yang berada di Play Store atau App Store. Nah, di sini saya sudah mendownload Onassis Smart, kelihatan? Nah, untuk selanjutnya kita masuk ke sistem setting, bintang pagar, masukkan admin, pagar,
Kita pilih nomor 1. Add administrator, press 1. Adobe administrator, press 2. Networking settings, press 3. Lalu kita pilih nomor 3. Hotspot connection, press 1. Intelligence connection, press 2. Nah, di sini kita pilih nomor 1. Kita buka aplikasi Onassis Mat. Kita pilih tambah. Nah, di sini kita pilih Smart Lock T3 Pro. Kita pilih berikutnya. Di sini kita pilih yang AP mode. Next. Next. Go to connect. Kita pilih di sini Smart Live. Setelah terhubung, kita tekan kembali. Ini proses penambahan device-nya. Hampir selesai. Sudah selesai, klik tombol selesai bagian ke atas. Nah, di sini saya sudah mendaftarkan. Nah, setelah T3 Pro ini terhubung dengan Onassis Mat, untuk cara unlock remotely-nya kita bisa tekan 9 pagar. Untuk proses ini tergantung dari jaringan tersebut, jaringan dari kunci ataupun jaringan dari handphone. Nah, di sini sudah muncul notifnya. Kita tekan. Lalu klik Open Remotely. Konfirmasi. Maka handle sudah bisa terbuka. Nah, sekarang saatnya saya akan menjelaskan fitur-fitur yang berada di T3 Pro ini. Untuk caranya, langsung saja tekan bintang pagar, masukkan password admin, pagar. Lalu kita pilih sistem setting nomor 3. 1. Pengaturan waktu. 2. Pengaturan handle kunci. 3. Pengaturan volume. Dan 4. Pengaturan unlock mode. Jadi unlock mode itu jadi mau single atau double. Kita coba. 1. Single unlock, artinya membuka kunci hanya dengan satu user atau satu fitur. Kalau 2, dia harus kombinasi, jadi antara kartu dengan PIN atau fingerprint dengan kartu. Untuk nomor 3, di sini adalah pengaturan otomatis kunci. Di sini 2 sampai 9 detik. Dia minimal 2 detik dan maksimal 9 detik. Lalu di sini ada nomor 4. Di sini adalah reboot atau reset ulang ke bawaan pabrik. Di sini langsung masukkan admin, otomatis langsung ke bawaan pabrik. Dan di sini ada nomor 5. Di sini adalah
query atau record. Cukup sekian penjelasan dari saya mengenai T3 Pro, di mana untuk pembelian T3 Pro sudah terdapat 2 anak kunci manual dan 2 akses mini card. Nah, di T3 Pro ini sudah dilengkapi dengan fitur extra ball dan lockcase-nya sudah high, jadi full body. Di sini untuk lubang anak kunci manualnya, dan tersedia supply USB dan ada doorbellnya. Untuk supply baterainya, dia menggunakan baterai A2 sebanyak 4 piece dan di sini ada tombol reset manual. Nah, jika ada pertanyaan lebih lanjut, bisa hubungi call center kami yang berada di atas ini. Dan jangan lupa tonton video-video yang lainnya. Cukup sekian dan terima kasih. Sampai jumpa. Live easier with Onassis.